يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай бусалба вежарий, Дала дуккха а дикаш даьд сага. Цун сага шийна даь долаш дола дикаш цо уйла йича, из цо тахкача, цо царна шукр дича, хам бича цу АллахӀа, АллахӀа шийна даь долаш долча дикашта цун са яь варгвоацаш дикаш даьд сага Дала. Дала цун саг ший дегӀага хьежача, Дала цунна денна долаш дола ниӀмат, цун са яь варгвоацаш, цунна шукр даь варгвоацаш дикаш даьд Дала сага. Дала даь долаш долча дикаех, ниӀматех эггара доккха дола ниӀмат да АллахӀа вай бусалба даь, вай Даьла цаӀ веш даь, Элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, бакъ веш даь, цу Элчан динах даь, цу Элчан тӀехьа доарзадаь, вай Дала бусалба дар, цул доккха долаш дола ниӀмат хургдац. Саго уйла йича, мел дукха цу Даьлах дӀабийрза, цу Даьла динах дӀабийрза, АллахӀ цаӀ ца веш, доахан гӀулакх деш, жӀаргашта гӀулакх деш, кхерашта гӀулакх деш, наха гӀулакх деш, адамашта гӀулакхаш деш, АллахӀ воацачоа дӀахо мел долаш долча хӀаман Ӏибадат деш дукха нах ба укх дунен тӀа. Бакъда Дала вай цу наха юкъера, дӀа хьакхелла долча адамашта юкъера вай хьакъоастадаь, АллахӀа сага дин довзийтар, АллахӀ вовзийтар, АллахӀ цаӀ вайтар, бусалба дин чу вай доаладар, вай бусалба дин чу долаш вай хьакхоллар, вай хьалкхедар бусалба дин чу долаш, нийсдар вайна хайтар, цул доккха долаш дола ниӀмат хургдац. Цул дезагӀа долаш дола ниӀмат хургдац сага. Цунна шукр даь, цунна хам баь варгвац саг. Бакъда дукха нах цу хӀамах бицлу. Дала Къуръан чу йоах: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Шо цу Даьла ниӀматаш шо дагарде ийттача, цун са яь даргдац шо, йоах Дала. Цунна дала дезаш бе шукр даь даргдац шо, цунна хам баь даргдац шо, йоах Дала. Вай дин хьакхоачашдаь, вай дин хьалдиза: «اليوم أكملت لكم دينكم». Аз тахан хьалдизад шун дин, хӀама ӀотӀатоха ца дезаш, хӀама тӀера даха ца дезаш. «وأتممت عليكم نعمتي». Са ниӀмат хьакхоачашдаьд аз шоана тӀехьа. «ورضيت لكم الإسلام دينا». Со шоана раьза волаш дола дин, ислам, цу дина со раьза ва, йоах Дала. Саг дин чу валавар, из бусалба дина тӀехьа из хилар, цу дин леладеш хилар, эггара хьалха сага шийна болаш бола пайда ба из. Цу сага долаш дола дика да из, Дала даь долаш дола дика да из. Цхьаболча акха Ӏарбаша Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, шоаш иман диллачул тӀехьагӀа: «Оаха хьона духьале яь яцар, оаха духьале ца еш иман диллар хьоцани, хьона тӀехьа даьзар тхо», яхаш къамаьл деш тӀехьагӀа Дала Къуръан аят доссадаьд. Дала йоах: «يمنون عليك أن أسلموا». Цар тӀехьабеттам бу. Оаха иман диллад хьона яхаш, хьона тӀехьа даьрзад тхо яхаш, йоах цар. «قل لا تمنوا علي». Сона тӀехьабеттам ма бе, йоах, оаш иман диллад яхаш. Дала царга йоах, Дала: «قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم، بل الله», АллахӀа даьд шоана, йоах, «أن هداكم الإيمان إن كنتم صادقين». Дала шоана даь долаш дола дика да шоана. Шоана даьр дика Дала, АллахӀ ва шоана дика даьр. Шо нийса наькъа тӀа даьха, шоана иман дайста, шоана ислам дайста, шо бакълуш дале, йоах Дала. Из АллахӀ ва шоана дика даьр. Цудухьа сага из нийсвалар лаха дезаш, из деха дезаш, АллахӀ ва саг нийсвеш вар. АллахӀ ва сага дог хьаделаш вар. АллахӀ ва сага дика Ӏамал е товфикъ луш вар. Цудухьа саго дийнахьа, цо хьадеш долча ламазагахь, дийнахьа эггара кӀезига пхи ламазагахь, 17-ца саго Даьлагара деха ший нийсвар, ший нийса наькъа тӀа дӀавахийтар. АллахӀагара деха саго: «اهدنا الصراط المستقيم». Везан Даьла, Ӏа тхо нийсде Ӏа нийса наькъа тӀа. «صراط الذين أنعمت عليهم». Ӏа хьай ниӀмат денна хинна болаш болча наьха наькъа тӀа нийсде Ӏа тхо. Пайхамарий, гӀазот деш хинна болаш болча наха, бакълувш хинна болаш болча наха наькъа тӀа нийсде Ӏа тхо, яхаш, дийнахьа 17-ца деха саго эггара кӀезига суннат долаш дола ламазаш дӀадаьхача параз ламазашка. «غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Везан Даьла, тхо ма нийсде Ӏа хьа эгӀазло Ӏотеха болаш болча наьха наькъа тӀа, тоабенна хинна болаш болча наьха наькъа тӀа ма нийсде Ӏа тхо, яхаш, дийнахьа саго деха АллахӀагара. Жугтий наькъа тӀа, христианий наькъа тӀа, цар наькъа тӀа ма нийсде Ӏа тхо, яхаш, хӀана аьлча из нийсвалар, нийса наькъа тӀа дӀавахар, из чӀоагӀа долаш дола, Дала луш долаш дола товфикъ да из, аьттув ба из сага. Иштта нийса наькъа тӀа дӀаводаш вола саг, цун даькъала хилар, укх дунен чухь даькъала хилар, къематдийнахьа даькъала хилар, нийсдар Дала цунга дӀаалийтар, дунен чухь а, къематдийнахьа а дӀааргда саго. Цудухьа Дала Къуръан чу йоах: «من عمل صالحا من ذكر وأنثى». ЦӀена Ӏамал яь волаш вола саг, цӀена Ӏамал яь волаш вола саг, маӀа саг, кхалсаг, «وهو مؤمن», АллахӀаца иман дилла волаш, «فلنحيينه حياة طيبة». ОаӀагӀа даькъала долаш дола вахар, дика долаш дола вахар дийна дергда цунна. «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Цар хьадаь долча хӀаманах, дика долча Ӏамалах дика йолаш йола йоал лургья оаха царна, йоах Дала, къематдийнахьа. Цудухьа сагага моллагӀа бала кхаьчача, моллагӀа гӀайгӀа кхаьчача, лазар техача Дала, сага дегӀагахьа эшам хилча, цӀагӀа, дий хьона, цамогаш саг хилча, моллагӀа долаш дола хӀама, из Дала саг зувш ва. Укх бусалба дин чухь волаш вола сага, дин чухь, ислам чухь волаш вола сага, цунна тӀа мел кхаьча долаш дола дика а, во а, цун рузкъангахьа Дала цунна пайда лой а, дингахьа цунна Дала Ӏилма Ӏомадайта а, из Ӏилма дӀахьеха аьттув лой а, Дала кхетам цунна лой а, е зе теха Дала рузкъангахьа эшавой а, е сомаш эшадой а, моллагӀа долаш дола хӀама сагагахьа кхоачаш долаш дола хӀама, нийса наькъа тӀа волаш вола сага, цунна Дала маьл язбеш, цунна дика долаш да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «عجبا لأمر المؤمن». Иман долча сага болх тамашийна ба-кх, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цун мара кхы цхьан сага бац из, йоах, иштта тамашийна болх. ХӀана аьлча, «إن أصابته سراء», цунна дика дар кхаьчача, цунна дика дар кхаьчача, «شكر», шукр ду цо, «فكان خيرا له», из цунна дика да. «وإن أصابته ضراء», цунна цхьа зе долаш дола хӀама кхаьчача, «صبر», сабар ду цо, «فكان خيرا له», из а цунна дика долаш да. Цудухьа Дала шийна денна долаш долча хӀамангахьа, цу Даьла кхела раьза волаш, дика а, во а, масса йолча оагӀорахьа цу АллахӀа кхела раьза волаш вола саг, Дала масса долаш долча оагӀорахьа цунна дикан долаш да из. Укх дунен чухь дика да цунна из, къематдийнахьа а Дала цунна маьл лургболаш дика да из. Иштта Дала вай бусалба динца дерзадар санна, чӀоагӀа долаш дола ниӀматех ниӀмат да Дала вай суннат наькъа тӀа дерзадар. Суннат йолча Элчан наькъа тӀа вай, صلى الله عليه وسلم, дерзадар. Суннат йола Ӏамал дийна вайна Дала аьттув балар, цу тӀа вай латтар, из доккха долаш дола ниӀмат да, из Даьла цаӀ вар, вай бусалба дин чу хьачудоаладар дӀадаьлча, шоллагӀа долаш дола, доккха долаш дола ниӀмат да Элчан наькъа тӀа вай нийсдалар. Суннат яхачох ловш дар дац, да, суннат йола Ӏамал е цунна духьал важиб йолаш дар да яха маӀан дац из. Сунната вай наькъа тӀа дерзадар Дала, цунгахьа цу Элчан наькъа тӀа тӀехьадазар да, цун сират, цун вахар леладар да, цун никъ лелабар да, цунгахьа чудоагӀаш дола важиб долаш дола хӀамаш а, суннат йола Ӏамалаш а, хьанал долаш дола хӀама а, деррига из леладар, из маӀан долаш да, доккха долаш дола ниӀмат да вайна Дала тахан вай нийса наькъа тӀа дерзадар. Дала цу тувлабеннача наьха наькъа тӀара хьадаьха, Дала шиӀий болаш болча наьха наькъа тӀа ца дерзадеш, Элчан тӀа яппар етташ, бусалба да тхо яхаш, Элчан исташта тӀа харцо тӀакхехкаш, асхьабашта тӀа наӀалт кхайкадеш, цу тайпара тоабах вай Дала даь доацаш, цу бусалба дина чу вай хьачудаьхкачул тӀехьагӀа, нийса долаш долча наькъа тӀа вай Дала нийсдаь, Элчан наькъа тӀа вай Дала нийсдар, из доккха долаш дола аьттув ба, из боккха болаш бола ниӀмат да, вай тахан цунна Далла хам бе безаш, бе безача беса цу АллахӀа вай хам бе безаш, доккха долаш дола ниӀмат да из. Вай Дала хавариджий наькъа тӀа ца нийсдеш, е мурджиитий наькъа ца дерзадеш, е рафидитий наькъа ца дохийташ, е муӀтазилий наькъах ца хулийташ, Элча цӀенвеш, Элчан суннат лорадеш, Элчан наькъа тӀехьадерза, цӀенданнаца Элчан суннат из леладе вай дегӀамашкахьа а, вай дезалашкахьа а, вай цӀен ахьлошкахьа а, нахаца леладеш дола гӀулакхагахьа а, лоалахочунца долаш дола гӀулакхагахьа а, масса долаш долча оагӀорахьа Элчан суннат, صلى الله عليه وسلم, из вайна леладе, вайна Дала бала ниӀмат, из доккха долаш дола ниӀмат да. Тахан суннат болаш болча наькъа тӀа саг дӀаволлар, шарӀо яхача беса нах дӀабехкар, из доккха долаш дола ниӀматех ниӀмат да, то вай тахан хам бе безаш дола ниӀмат да из. Тахан е мо долаш дола маьждигаш вайна хилар, бакъдар дӀаала а, нийса наькъа тӀа дӀадаха а, бакъдар оаш кхайкаде а, Элчан суннат, صلى الله عليه وسلم, кхайкаде а, из дийна де а, цу наькъа тӀа вай тахан вай хилар, вай из леладар, вай нах хилар, вайна из кхайкадеш дийша нах хилар, вай из леладеш, вайна тӀехьабарзаш, из дин дезаш, дийшанза болаш бола нах хилар, шоай низ ма кхоачча из леладе гӀерташ, из а Далла вай хам бе безаш, Далла вай шукр де дезаш Ӏамалех Ӏамал я из. Дала Къуръан чу йоах: «قل», Ӏа ала, йоах: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Шо Даьла веза яхаш шо дале, сона тӀехьадарза, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «يحببكم الله», тӀаккха Далла дезаргда шо. «ويغفر لكم ذنوبكم», шун къиношта а Дала гешт дергда шоана. «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Из Элчангахь, صلى الله عليه وسلم, хоза болаш бола хьокхам хиннаб шоана. Хьанна? «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Далла духьалкхетар дог доахаш хинна волаш волча сага, къематденга дог доахаш хиннача сага, «وذكر الله كثيرا», Даьла дукха хьехавеш хинна болаш болча наха, из Элча, صلى الله عليه وسلم, хоза болаш бола хьокхам, хоза болаш бола гӀулакх цу Элчанга, صلى الله عليه وسلم, тӀехьадазаргахь хиннад шоана, йоах. Ибн Касира йоах, رحمه الله, из аят «أصل كبير في التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم». ЧӀоагӀа боккха болаш бола бух ба из, йоах, Элчан тӀехьавазаргахь, صلى الله عليه وسلم, цун дешашта а, цун белхашта а, цун хьалашта а. Цу Элчан наькъа тӀехьа ца базаш юхакхеташ хинна болаш болча наха Дала кхерам беннаб Къуръан чу. Дала йоах: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره». Цу Даьла амара, цу Элчан амара юхакхеташ болча наха, царна кхерам лолба, йоах, «أن تصيبهم فتنة», е царга фитнат кхоачаргда аьнна, е куфр чу гӀоргба уж, е нифакъал чу гӀоргба уж, е бидӀата чу гӀоргба уж, «أو يصيبهم عذاب أليم», е чӀоагӀа долаш дола Ӏазап хургда царна дунен чухь боабарца, е хьаддарца, е лувцарца, е къематдийнахьа чӀоагӀа долаш дола Ӏазап хургда царна. Даьла наькъа тӀа нийсвалар яхар, цхьа наха дикадар дӀакхоачадар, нийса долаш дола хӀама дӀакхоачадар, из Даьла наькъа тӀа нийсвалар да из. Сахьл ибн СаӀд ас-СаӀидис дувцаш дола хьадис да-кх Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم. Элчано цхьан дийнахьа, Хайбар дийнахьа, тӀом болаш, из хьаяьккхача ханахьа, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «لأعطين هذه الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه يحبه الله ورسوله ويحبه الله ورسوله». Аз ер байракх дӀабе йолга къонахчоа, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун бе гӀолла да мехкаш хьадоахаргдолаш, Даьла, Даьла Элча везаш волаш, Даьла, Даьла Элча везаш волаш волча къонахчоа, аьнна. ТӀаккха нах, Пайхамара асхьабаш, رضوان الله عليهم, цу бийсан мала хургва хьо из къонах, кхоана дӀалургья аьнна, из байракх дӀабе йолга аьнна волча къонах, яхаш, уйла еш хилар, ший-ший хилар дог доахаш. Пайхамар волча Ӏуйре хинначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, дӀабахар уж, уж шоашта хьайилар дог доахаш харвар. Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «أين علي بن أبي طالب؟» Мичав Абу ТӀалиба воӀ Ӏаьла, аьнна. «هو يا رسول الله يشتكي عينيه». ХӀай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ши бӀарг лазаш ва из Ӏаьла, аьнна, аьлар цар. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, саг дӀавахийта хьавоалаве из, аьнна, саг дӀавахийта хьавоалавича, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший сий долаш дола туг Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цун бӀаргашта хьакха, ши бӀарг, валлахӀи, хӀама хинна доацача тайпара хьатоабалар цун, йоах. На Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, байракх дӀабе елла, аьлар Ӏаьлас тӀаккха: «يا رسول الله، أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا». Из гӀазота байракх шо хьабе елча, вай санна нах бусалба хиллалца, тӀом бе беза аз царна духьал, аьнна. فقال, Пайхамара аьлар: «انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم». Шортта дӀагӀо хьай наькъа, цар хьо дӀавахийташ болча, аз дӀавахийташ болча нах болча, дӀагӀо шортта. Хьо цар коа тӀа дӀакхаччалца, уж болча хьо дӀакхаччалца. «ثم ادعوهم إلى الإسلام». ТӀаккха бусалба дина тӀабеха уж нах, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Царна тӀом бе аьннад Пайхамара. Нах тӀабеха эггара хьалха бусалба дина тӀа. «وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه». Даьлагахьа долаш дола, царна тӀа долаш дола хьакъ, Далла дӀадала дезаш дола, Даьла цаӀ вар, бусалба дина чу хьабахкар. Уж дӀабелгалде царна, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «فوالله», аз Даьлах дув буъ, «لأن يهدي الله بك رجلا واحدا». Цхьа къонах хьо бахьан долаш нийсвалар, йоах Пайхамарга Ӏаьлага, رضي الله عنه, «خير لك من أن يكون لك حمر النعم». Эггара еза долаш дола даьхе хиннай цар инкалаш. Ший къаьстта инкалаш. Из хьона хиларал, из эггара дезагӀа дола даьхе, рузкъа хьона хиларал дикагӀа ма да хьона, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьо бахьан долаш цхьа къонах нийсвалар Ӏаьлага, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Иштта Даьла наькъа тӀа нийсвенна волаш волча сага Дала товфикъ далар, из Ӏамал хьае а, цунна тӀа латта а, из Даьла наькъа тӀа саг нийсвалар доакъашех дакъа да из. Из Дала ший товфикъ ца далча, Дала ший дог хьа ца дийлача сага, АллахӀа кара да саг нийсвар а, сага дог хьаделар а. Цудухьа Дала Къуръан чу йоах: «إنك لا تهدي من أحببت». Хьо вац хьона, йоах, нийсвеш вар хьайна дукха везар, аьнна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший даь-воша Абу ТӀалиб нийсвалар дог доахаш хиннав. ГӀайгӀан хиннав цо иман ца дуллаш. А Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, гӀайгӀан волаш цо иман ца дуллаш, Дала Къуръан чу аят дайтад: «إنك لا تهدي من أحببت». Хьона дукха везар яхар Ӏа нийсвергвац хьона. «ولكن الله يهدي من يشاء». АллахӀ ва хьона, йоах Дала, ший лайнар нийсвеш вар. «ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها». Тхона лайна даларе, йоах Дала, масса ба нах нийсбергбар оаха, нийса наькъа тӀа боахаргбар оаха. «ولكن حق القول مني». Согара са дош бакъ хиннад, йоах Дала. «لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين». Аз хьалъюзаргья жожагӀате а, ялсмале а, من الجنة والناس أجمعين, берригаш болча нахах. ЖожагӀате хьалъюзаргья аз, аьнна, са дош бакъ хиннад, йоах, من الجنة والناس أجمعين, жинах а, масса долча адамах а аз хьалъюзаргья жожагӀате, аьнна. Цудухьа Дала массо саг нийсваь вац нийса наькъа тӀа. Дала шийна товфикъ деннар, Дала шийна аьттув беннар, нийсвала ловш хиннар, из Дала нийса наькъа тӀа воаккх. ТӀаккха нийса наькъа тӀа болаш бола нах, цар дӀахо шоай нийса никъ лорабар, цу тӀа уж латтар, нийса наькъа тӀа дӀа ца балар, из лорабар цар, из Дала царна луш дола товфикъ да цу нийса наькъа тӀа латташ болча наха. Элча, صلى الله عليه وسلم, дукха дуӀа деш хиннавар, йоах, цу нийса наькъа тӀа латтара дехаш Даьлагара. Элчано оалар, йоах: «يا مقلب القلوب», хӀай дегаш дӀай-хьай хьовзаш вола АллахӀ, «ثبت قلبي على دينك», хьай дина тӀа са дог чӀоагӀделахь. ТӀаккха Анас ибн Малика йоах, رضي الله عنه, Пайхамарга хаьттар аз, йоах: «آمنا بك وبما جئت به». Ӏа хьадена долча хӀаманца а, хьоца а иман диллад оаха. «فهل تخاف علينا؟» Тхона тӀа кхераш ва хьо, хӀай Даьла Элча, аьнна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дукха дуӀа деш, са дог хьай дина тӀа соцаделахь, чӀоагӀделахь яхаш. Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «قال نعم». Ва со, аьлар, шоана тӀа кхераш. «إن القلوب بين إصبعين من أصابع الله». Сага дог Даьла шин пӀелга юкъе да хьона, Даьла бе да хьона из. «يقلبها كيف يشاء». Ший лайнача беса Дала дӀай-хьай хьовзадеш, сага дог Даьла кара да хьона. Цудухьа Дала дӀанийсваьр, Дала чӀоагӀдаьр ший дог, Дала соцадаьр ший дог цу дина тӀа, из чӀоагӀа ва хьона. Цудухьа Даьлагара дехар саго: «ХӀай Везан Даьла, са дог хьай дина тӀа чӀоагӀделахь, цу дина тӀа лоаттаделахь, нийса долча наькъа тӀа чӀоагӀделахь, нийса болаш бола никъ лелабайталахь сога», яхаш, Даьлагара дуӀа дар саго. Из да цу нийса наькъа тӀа латташ болча наха новкъостал де дезаш дола хӀама. Асмаъ бинт аль-Хьакам дувц: سمعت عليا رضي الله عنه يقول, Ӏаьлас оалаш хезар сона шийна, йоах: كنت رجلا إذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا نفعني الله منه بما شاء. Со къонах вар, йоах, Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, сона хьадис хьахезача, Даьлагара цунна пайда болаш, цунца сайна пайда эцаш. فإذا حدثني أحد من أصحابه, цу Пайхамара асхьабех саго цхьа къамаьл хьадувцаш хилча, استحلفته, цунна тӀехьа дув буийтар аз цунга, йоах. Пайхамарга хьахезад сона, аьнна. Цунца цхьана шек волаш боташ хиннабац цо из, из къамаьл дӀачӀоагӀдеш, из кхы а чӀоагӀа чӀоагӀдеш. فإذا حلف لي صدقته, из цо хьадийцача бакъдора аз. قال وحدثني أبو بكر وصدق أبو بكر. Абу Бакра дийцар шийна, йоах, Абу Бакр бакълийнав. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчанца оалаш хезар шийна: ما من عبد يذنب ذنبا. Цхьа лай ма вац къинош, къа хьадеш. فيحسن الطهور, тӀаккха цо къа даьчул тӀехьагӀа ший ламаз эцар хоза даь, цу ше даьча къина тӀехьа ламаз ийца. ثم يقوم فيصلي ركعتين. ТӀаккха хьалъэтта ши ракаӀат суннат ламаз цо дой. ثم يستغفر الله, тӀаккха Даьлагара цо гешт дар дехе ше даьча къинойх. إلا غفر الله له, тӀаккха Дала цунна гешт дергдолаш мара цхьа саг ма вац, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ثم قرأ هذه الآية, тӀаккха Пайхамара ер аят дийшар: والذين إذا فعلوا فاحشة, уж нах, йоах, шоай къинош цар хьадича, أو ظلموا أنفسهم, е шоай дегӀамашта тӀа зулам цар дича, ذكروا الله, Даьла хьоахавора цар, йоах. فاستغفروا لذنوبهم, шоай къиношта гешт дар дех цар. ومن يغفر الذنوب إلا الله, малув гешт дергдар, АллахӀ воацаш, сага къиношта гешт дергдар малув, кхы малув, кхы саг вац. ولم يصروا على ما فعلوا, шоай хьадаь дола къиношта тӀа латтацар уж, وهم يعلمون, иштта ховш бар уж, йоах Дала. ТӀаккха ший къиношта тӀа ца латташ из хилар, из Даьла наькъа тӀа нийсвенна волаш вола саг, из чӀоагӀа латтар дӀахо, къинош ца деш, къиноех лоралуш, хьарам хӀамах гаьна волаш, тахан вай нийса наькъа тӀа, Элчан суннат да леладу вай яхаш вайна вай, вӀашкахьара а, дукха а долаш дола къинош лега вайгахьа. ЧӀоагӀа ийрча долаш дола къинош лега, суннат леладеш ба яхаш бола кагий нах. Хьарам хӀама тӀехьа баьрза, корта болх беш долча хӀама тӀехьа баьрзабаь. Иштта узаш гӀаленаш, хоза дӀатӀахьежаш бусалба дина сибат долаш, хоза суннатах сибат долаш, хоза тӀадувхар долаш вола саг хийла, дий хьона, гӀали хьаж хьаетталуш хул, е гӀали узаш хул, е хьарам наькъа тӀа хул, е динца хилац, е ламаза кӀоадало еш хул, е маьждигаца дог хоттаденна хилац. Иштта дукха а эшамаш леладеш хул. Цудухьа нийса наькъа тӀа ва со яхаш вола саг, Даьла наькъа тӀа, Элчан наькъа тӀа, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀвенна дӀаотта гӀерташ вола саг, из хьарам долаш дола, къинош долаш дола хӀамаш дӀадоахаш хила веза. Абу ХӀурайрас дувц, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамарах: لا يزني الزاني حين يزني. Пайхамара аьлар, йоах, зина деш вола саго зина дергдац, цо зина деча хана, وهو مؤمن, из цун кийрахь иман долаш, иманах из виза волаш. ولا يشرب الخمر, е къаракъ мергдац цо, حين يشرب, е цо хи къаракъ молча хана, وهو مؤمن, е цун кийрахь иман долаш, е из хьанал да аьнна хеташ вале, иман чу, дин чу волаш мергдац цо из. ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن. Саго хӀама лочкъадеча хана хӀама лочкъадергдац саго, из иман цун дегахьа долаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж белхаш, цо хьанал дой, зина хьанал да аьнна из хеташ вале, къаракъ малар хьанал да аьнна из хеташ вале, из керастал чу чувена саг ва, дин чура аравена саг ва из. Бакъда из хьанал доацаш, хьарам хеташ, кӀоадало царна, ший дегӀа эшамца Далла Ӏаса волаш цо из хьадойяхь, ший дег чухь иман долаш дергдац цо из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта Даьла наькъа тӀа нийсвенна волаш вола саг, из цун новкъостал дергдолаш дола хӀама фуд, из Къуръан дешар цо, маьждига дог хоттаденна хилар, дийшача нахаца оагӀув бехкаш хилар, даим ший хӀама, ший леладеш бола болх дийшача нахага хоатташ хилар, из царех, царца цхьана дӀаийна хилар, цо новкъостал дергда Даьла наькъа тӀа дӀалатта. Даьлагара дехар, ший нийса наькъа тӀа дӀачӀоагӀвелахь со яхаш, Даьлагара дехар. Ибн Къаййима дувц, رحمه الله, Даьла раьза хилва цунна, цо а ший асхьабаша, ший новкъостий, тхо цхьа хало кхаьчача, цхьа кхерама чухь тхо хилча, цхьа шеко чухь тхо хилча, тхона цхьа лаьтта готденна, тха гӀайгӀан тхо долаш хилча, Шайхул-Ислам Ибн Таймия, رحمه الله, Ибн Таймия, шийна хьехаш вола ший устаз, из волча дӀадахе, из волча ха йоаккхар оаха, йоах. Цул тӀехьагӀа тхона бӀаргавайча, цун къамаьл тхона хьахезача, тха гӀайгӀа, тхона мел хеташ дола хӀама, тха шеко дӀа а яьле, бокъонца дог тешаденна, дог тешаденна долаш, дин чу чӀоагӀденна долаш, иштта арадоагӀар тхо, йоах. ТӀаккха иштта Даьла наькъа тӀа, нийса наькъа тӀа латташ вола саг, цу нийса наькъа тӀа дӀалатта, новкъост дергдолаш дола хӀама да Даьла дукха хьехавар, Даьла хьехавар, Къуръан дешар, маьждиге хоттавар. Дала Къуръан чу: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». ДӀахаза, йоах Дала, Даьла хьоахаварца сатем, тем эц хьона, йоах, дегаш, Даьла хьоахаварца. Цудухьа Даьла хьоахаварца ший тем эцар, нийса наькъа тӀа дӀалаттар. Иштта, вежарий, вай лорадала деза-кх. Даьла наькъа тӀа вай латташ хилча, нийса наькъа тӀа вай латташ хилча, цу нийса наькъа тӀа латташ болча наха, царна гӀо дарца, царна гӀо деш хила деза вай, хьарам хӀамах лоралуш хила деза вай, ирчача хӀамах лоралуш хила деза вай, вай метта тӀа дӀаоалаш дале а, вай белхаца хьадеш дале а, Далла раьза воацаш долча хӀаманах гаьна долаш хила деза вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.